yang mana dulu? Yang durian apa yang mango? Apa? Yang durian? Oke. Ini BTW namanya oat snack ya. Oat snack nih. Cara bikinnya mencuci dulu, terus dipotong-potong, terus kasih blender, terus dikeringin. Udah gitu. Kita coba satu lagi ya. Ini satu ya, udah jadi bongkar. Aduh. Tadi ya. Tadi ya pakai gunting dulu. Pakai guntingnya, maaf ya. Agak barbar, nggak bisa soalnya. Ih, nempel. Nggak bisa soalnya kalau tanpa gunting cuy. Enak kan? Kayak durian beneran gitu lah. Otak kan noban mah. Maaf ya berisik. Bukan halnya. Kita coba yang mana? Strawberry atau yang mango? Apa? Mango? Oke. Sama sih warnanya. Sama beda sendiri itu. Coklatnya warna pinky. Bentar, kok belum sih? Ini kayak gini. Kayak begini sih. Mau biar apa kita bangsa? Kayak snack aja, kayak biskuit gitu. Di teman. Dia jatuh. Diam. Dan nungging. Banget. Makanan selanjutnya. Strawberry. Dadah. Selesai. Nah, itu tuh. Ih. Kayak gini. Strawberry-nya dipotong. Enak, gak asem. Manis doang.
Sama kecutnya dikit sih. Tuh lihat. Enak. Stroberinya ada putih-putih. Enak. Terus segitu aja. Makasih teman-teman.